Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Џьабаада ирҳау ача. Абеларус жәлар рлакә. Еиҭеигеит Валентин Кәаӷәаниа. Нхаҩык аҭәархра даҿын. Данааԥса, ҵлак амҵан днатәеит, сыԥсы ааиҭаскып, какалкгьы скып ҳәа. Ихәы аацәыриган, акрыфара далагеит. Убри аамҭазы абна иалҵит қәыџьма млашьык. Иԥшызар, аҵла амҵан хаҵак дтәаны акрыфара даҿуп. Ақәыџьма иааигәараҵәҟьа инеин, иазҵаауеит. Иуфо закәи уара? Ача сфоит, иҳәеит анхаҩы. Агьама зеиԥшрои? Ихааума? Уазымҵаан. Агьама сурбар ауеи? Аа, усҭ, иҳәан, ича ҽыҭкамхны ақәыџьма иеиҭеит. Иагәаԥхеит ақәыџьма ача. Есымша исфалар цәгьа избомызт, аха иабасыԥшаари? Иаацәажәеит ақәыџьма. Бзиоуп нас, ҿааиҭит анхаҩы. Сара иуасҳәоит ача ахьуоуа ишуоуа. Зегь раԥхьа уалаганы адгьыл уцәаууароуп, нас ача ҟалоу? Уаангыл, умыццакын. Анаҩсан иуцәаӷәаз учҳәалтәроуп, нас, нас ача соуама? Игәырӷьаҵәа иҟалеит ақәыџьма. Аҵыхәагьы ааршыхьшыхьит. Уахыццакӡеитеи! Раԥхьа ача какал лоуҵароуп. Ишыласҵалак ача соуру? Абз иқьышә иаахьнашьит ақәыџьма. Макьана уабаҟоу? Илоуҵазаароуп, иқашәқашәо иазҳароуп, ачарыцқәа рыԥхроуп. Ҟоҳ, ҟоҳ! Иаақәыԥсычҳаит ақәыџьма. Азхаамҭа иԥшуада? Аиеи, аха ачарыцқәа шарыԥхлак сызхара ача сзыфару? Афарахь уабаҟоу? Иҳәеит анхаҩы. Макьана заацәоуп. Раԥхьа уа арыхра ҭаугалароуп, иурхыроуп, ҿаҳәарала еизукроуп, нас амраҿы иурԥшароуп. Шьҭа исфартә иҟалару? Шаҟа уахыццакуазеи афара! Уалаганы аҿаҳәарақәа улаҳәароуп, игәылҵыз ачарыцқәа ааҵәа иҭоуԥсароуп, аӡлагарахь иганы иулагароуп, ачашыла уоуроуп, иазымхаӡеи шьҭа? Мап, мап! Ачашыла иалхны амажәа кәаҳатәуп, амажәа чаанӡа иԥштәуп. Амажәа чыр аԥлақь ианҵаны иуӡароуп, убасҟан уазхараҵәҟьа уфоит, иҳәан, иажәа далгеит анхаҩы. Иаахәыц-бӷьыцит ақәыџьма, аха аабаӷы-баӷуа ус аҳәоит. Мап, ари аҩыза аусура сара сахәарҭам. Аџьабаа ацуп, еигәаԥҵәагоуп, еилырхагоуп, иаҳа еиӷьуп џьабаада ача ахьсоуша соуҳәар. Иуасҳәагәышьап, иҳәеит анхаҩы. Ача аарыхны иуфаларц уҭахымзар, иф џьабаада ирҳау ача. Нахьхьи адәҳәыԥш аҟны аҽы ҳәуеит. Убри уҽазкы. Ақәыџьма адәҳәыԥш ахь ицеит. Уа аҽы анаба, Аҽы, аҽы! Усымфарада ԥсыхәа сымам! Аҳәеит. Сыфгәышьа, сумфарада ԥсыхәа умамзар, аҳәеит аҽы. Аха аԥхьа уалаганы сшьапқәа аҽеимаақәа рыҵх, акәымзар, ухаԥыцқәа ԥуҽуеит. Оҳ, иуҳәо иашоуп! Иақәшаҳаҭхан ақәыџьма ахы ланарҟәит аҽеимаақәа аҵысхуеит ҳәа. Уи аамҭазы аҽы аԥырҳәа иҵыгьны иасит. Ахы иқәгыланы икакәкәа ицеит ақәыџьма. Ишзахәоз аԥсы агагәышьеит. Иҳақьԥсықьуа ӡмыжьк аҿы инеит. Аӡмыжь аҟызқәа ҭоуп. Абарҭ сфап ҳәа сыҟоуп, агәы иааҭахәыцит ақәыџьма. Нас аӡмыжь иныҽԥынгылан. Аҟызқәа, аҟызқәа, шәсымфарада ԥсыхәа сымам, аҳәеит. Афгәышьа, ҳаумфарада ԥсыхәа умамзар, рҳәеит аҟызқәагьы. Амала, аԥхьа аказы ҳуҳәоит. Иарбану шәзыҳәо? Ашәак ҳазҳәа. Уи мариам! Ажәаҳәараҿы сара уаҩ дсыхәом. Ақәыџьма ҳәыгәрак инықәтәан, ауура иалагеит. Аҟызқәа ашырқь-сырқьҳәа рымҵәыжәҩақәа аарҟьан, иҩышьҭԥраан ицеит. Иҟанаҵагәышьоз ақәыџьма. Ҿашәа анамоу, наҟ аҿынанахеит. Амҩа иахьықәу ахы иақәыӡбоит. Ааҳи, сара абзамыҟә, аҟызқәа ашәа ирзысҳәошәа иабасҭахыз? Уажәшьҭа раԥхьа исҿаҳаз кагәаны исфоит. Абас агәы ишааҭанакызҵәҟьа, иԥшызар, амҩа даныланы дгәагәо ҭаҳмадак дааиуеит. Ақәыџьма наидыххылан: Аҭаҳмада қабада, усымфарада ԥсыхәа сымам, игәалсрымхааит, аҳәеит. Игәалсрахом, ҿааиҭит аҭаҳмада. Амала умыццакуазар, уааи зназы ҭаҭынк ҳнаҿахәап. Еихау иара? Уаҩ фҩыр иумбои? Иааг нас! Аҭаҳмада иџьыба аҭаҭын ааҭиган, ақәыџьма ақьышә инықәикит. Ақәыџьма иагәырԥхаӡаны ишзалшоз аҭаҭын афҩы ахәланагалт. Уи акәхеит, аимсара азааит. Абна ырхыџ-хыџуа аҵықь-аҵықьҳәа аимсара иалагеит. Алаӷырӡқәа ҭыкьаса ицоит, акәша-мыкәша акгьы абаӡом. Сааҭк инеиҳангьы еимсон. Ианеиқәтәа, иаанаԥшы-ааԥшит, аха аҭаҳмада дубар даахә, имҩахь дцахьан. Ақәыџьма ахы ахьынахаз аҿынанахеит. Ицо, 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 ишнеиуаз акәымкәа, иԥшызар, ауасақәа аҳәуа ахәада иаҿоуп, ахьча ихықәҵаны дыцәоуп. Ақәыџьма уаса дук алаԥш нақәшәан, ашырҳәа инеины инадгылт. Ауаса, ауаса, усымфарада ԥсыхәа сымам, аҳәан, иааҟрым-ҿрымит. Беи, изугәышьари, сылахь ус ианызар акәхап, иаацәажәеит ауаса ду тәыҩа хырша. Унеины аҟьаҟьараҿы унагыл, иахьынӡауа уҿы раҳаны. Сара ахәадаҟынтәи сыԥаны схала уҿы сынҭашәԥоит. Азамана, ус иагьыҟаҳҵап, аҳәан, ақәыџьма неины аҟьаҟьараҿы инагылеит, аҿы раҳаны. Ауаса ахы шьҭацаланы хлынҵы инҭалт. Ишлеиуаз, атәыҩа хыршақәа рыла аҿақь ааҿнаргеит ақәыџьма. Уи акәхеит, ақәыџьма шьҭҟьаны икаҳаит. Ԥыҭрак ашьҭахь, ахы ршаҟь-шаҟьо иԥсымкәа-ибзамкәан иҩагылан, Исзеилкаауам, исфоу, исымфоу, аҳәеит. Уи аамҭазы ани анхаҩы иҭәа рыхны аҩныҟа даауан. Ақәыџьма иаҳәаз иаҳан, ус нашьҭеиҳәеит. Афараз иузымфеит, амала џьабаада ирҳау ача агьама убеит. Даԥхьон Леон Барчан. Апроект «Алакә абжьы» еиҿкаауп аимадара А-Мобаил ацхыраарала.